Ankara. Ankara. Städ. Städ. Knivblad. Knivblad. Bräda. Bräda. Bult. Bult. Flasköppnare. Flasköppnare. Kvast. Kvast. Borste. Borste. Hink. Hink. Cirkelsåg. Cirkelsåg. Burköppnare. Burköppnare. Kedja. Kedja. Motorsåg. Motorsåg. Huggmejsel. Huggmejsel. Sågklinga. Sågklinga. Borrmaskin. Borrmaskin. Sopskyffel. Sopskyffel. Trädgårdsslang. Trädgårdsslang. Rivjärn. Rivjärn. Hammare. Hammare. Gångjärn. Gångjärn. Krok. Krok. Stege. Stege. Brevvåg. Brevvåg. Magnet. Magnet. Murbruk. Murbruk. Spik. Spik. Nål. Nål. Nät. Nät. Mutter. Mutter.
Palettkniv. Palettkniv. Lastpall. Lastpall. Grep. Grep. Hyvel. Hyvel. Tång. Tång. Säckkärra. Säckkärra. Kratta. Kratta. Reparation. Reparation. Rep. Rep. Linjal. Linjal. Såg. Såg. Sax. Sax. Skruv. Skruv. Skruvmejsel. Skruvmejsel. Sytråd. Sytråd. Spade. Spade. Spinnrock. Spinnrock. Fjäder. Fjäder. Spole. Spole. Stålvajer. Stålvajer. Tejp. Tejp. Gänga. Gänga. Verktyg. Verktyg. Verktygslåda. Verktygslåda. Planteringsspade. Planteringsspade. Pincett. Pincett. Skruvstäd. Skruvstäd. Svetsutrustning. Svetsutrustning. Skottkärra. Skottkärra. Vajer. Vajer.
Träflis. Träflis. Nyckel. Nyckel.